Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan la yaumiddin, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir serta para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, jamaah majlis zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Halaman 55. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa qala ta'ala, Allah berfirman masih tentang kemuliaan orang yang berilmu. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Katakan hai kekasihku Muhammad, hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Hal itu istifham bermakna nafi dalam ilmu balaghah. Hal yastawil ladzina ya'lamun, tidaklah sama orang yang berilmu, wal ladzina la ya'lamun, dan orang yang kada berilmu. Jelas ini dari Allah Ta'ala langsung nih menegaskan orang yang berilmu lawan orang yang kada berilmu tuh kada sama. Kalau kita dipilih Allah sebagai penuntut ilmu, berarti Allah tuh sayang lawan kita, berarti Allah cinta lawan kita, berarti Allah memilih kita. Karena hanya orang-orang yang dicintainya, yang dipilihnya, yang disayanginya, yang dia bukakan hati untuk mau menuntut ilmu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wa qur rabbi zidni ilma. Wa qul, katakan hai kekasihku Muhammad, rabbi zidni ilma, hai Tuhanku, zidni tambahi ulihmu akan ulun, ilma akan ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah hamba yang paling dekat dengan Allah. Karena itu ujar pengarang Burdah, pansub ila dzatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min 'izami. Pansub ila dzatihi ma syi'ta min syarafin, nisbahkanlah ulihmu kepada zat Nabi itu apapun yang engkau kehendaki dari kemuliaan. Apapun yang kita nisbahkan kepada baginda Nabi dari kemuliaan, maka itu masih jauh daripada kemuliaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi. Belum sampai lagi sepersepuluhnya kah, seujung kukunya kah, kada sampai lagi kita mensifatkan, menjelaskan dari kemuliaan Rasulullah yang Allah berikan kepada beliau, yang Allah berikan kepada beliau. Wansub ila qadrihi ma syi'ta min 'izami, nisbahkan ulihmu daripada martabat, daripada kadarnya Rasulullah, apa yang engkau kehendaki daripada keagungan, apapun daripada keagungan, kebesaran, nisbahkan kepada Nabi. Dan ketahuilah bahwa keagungan Nabi masih jauh lebih besar, lebih tinggi dari apa yang disifatkan oleh engkau dan manusia-manusia lain.
Nah, jadi Rasulullah itu adalah makhluk yang paling mulia, paling agung, paling besar, paling dekat dengan Allah. Karena itu ilmunya Rasulullah itu begitu luas. Karena beliau paling dekat dengan yang maha alim. Karena Rasulullah paling dekat dengan zat yang maha mengetahui dengan segala sesuatu. Sampai pengarang Burdah menjelaskan, wa min ulumika ilmal lauhi wal qalami. Setengah daripada ilmu engkau wahai Rasulullah adalah ilmu yang tertulis di Lauhil Mahfuz. Padahal kita tahu Lauhil Mahfuz adalah satu makhluk Allah yang sangat besar, di mana tertulis di daun-daun Lauhil Mahfuz itu takdir seluruh alam semesta dari awal dicipta sampai dihancurkan ini alam. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Tidaklah jatuh daripada daun-daun melainkan Allah mengetahui. Nang di alam, nang di bumi, nang luas nang ini nih, ada selembar daun aja gugur di hutan mana, di negara mana, di bagian mana gugur selembar daun, itu Allah tahu. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbi wala yabis illa fi kitabim mubin. Dan tidak juga jatuh biji di kegelapan malam melainkan Allah tahu. Biji buah-buahan yang halus tuh gugur di hutan mana, di negara mana, Allah tahu. Nang biji halus nang kayak apa aja. Bahkan wala ratbi wala yabis, tidak ada yang basah, tidak ada yang kering, illa fi kitabim mubin, melainkan tertulis pada kitab yang nyata, yaitu Lauhil Mahfuz. Kayak apa Lauhil Mahfuz itu? Nah, jadi semua takdir nang terjadi di alam semesta nang ini sampai ini dihancurkan Tuhan tertulis di Lauhil Mahfuz itu. Dan ternyata apa-apa yang tertulis di Lauhil Mahfuz itu hanya sebahagian dari ilmunya Rasulullah. Ilmunya Rasulullah yang Allah anugerahkan kepada beliau. Kenapa? Karena sebelum alam semesta ada, sebelum alam ada, nah ada yang ini nih, Rasulullah sudah jutaan tahun ada, hanya sidin non Allah berduaan. Satu, dalam kitab An-Nafahatul Aqdasiyah dikatakan, di situ ada riwayat dalam kitab itu, Sayyidina Jibril alaihissalam ditanya oleh Rasulullah, kam umruk ya Jibril, berapa umur engkau wahai Jibril? Ujar Jibril, ulun kada ingat Rasulullah. Nah, walau ujar Jibril, ulun kada ingat bujur berapa pasnya umur ulun nih. Tapi ulun ingat di Jibril bahwa di tempat di mana ulun berada, Jibril itu tempatnya di atas langit ketujuh di bawah aras. Itu kediaman Jibril nih tuh. Di atas langit ketujuh di bawah aras. Nah, jadi ada satu benda bercahaya yang mengelilingi aras, di mana benda itu dia tawaf, tarakki, tanazul, turun naik.
Dan apabila benda itu turun sampai ke bawah aras, terlihatlah oleh ulun di Jibril benda nang bercahaya tadi. Tapi lamanya putaran itu hanya terlihat oleh Jibril 72.000 tahun. Jadi 72.000 tahun dia naik tuh, kalau tahu lagi apa tuh selama 72.000 tahun tuh, karena turun kelihatan oleh Jibril, karena naik pulang mahadang Jibril ini mahadang hanya kau melihat nang cahayan itu tuh selama 72.000 tahun pulang hanya melihat cahayan itu Jibril. Dan ulun ya Jibril, wahai Rasulullah, wahai kekasih Allah, telah melihat cahaya itu sebanyak 72.000 kali. Jadi berapa umur Jibril nih toh? 72.000 kali 72.000 itu nang diingat Jibril nih toh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Lalu ujar Rasulullah, tahulah engkau wahai Jibril apa yang bercahaya itu. Ujar Jibril, enggak tahu wahai Rasulullah. Rasulullah lalu mengatakan, dzaka nuri, itulah cahayaku, itulah hakikatku, itulah nurku yang tawaf mengelilingi arsy Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tahulah nang apa nang terjadi 70.000 tuh nang taraki itu, napa nang Allah anugerahkan lawan Rasulullah, napa nang Allah limpahkan kepada Rasulullah. Ayo, jauh sebelum alam semesta ini ada, Rasulullah sudah diadakan oleh Allah. Bahkan alam ini ada, Lauhil Mahfuz tercipta daripada nurnya Rasulullah. Jadi sebelum Lauhil Mahfuz ada, Rasulullah sudah ada. Kaulah membayangkan luasnya ilmu Rasulullah itu. Jadi wa min ulumika ilmal lauh wal qalami. Setengah ilmu engkau wahai Rasulullah adalah ilmu yang tertulis di Lauhil Mahfuz. Karena apa nang tertulis di Lauhil Mahfuz itu cuma sebahagian dari ilmunya Rasulullah. Nah, tahu sudah kayak apa luasnya ilmu Rasulullah? Tahu sudah kayak apa tingginya ilmu Rasulullah? Ternyata apa nang dilimpahkan Allah kepada baginda Rasulullah daripada keluasan ilmu, daripada ketinggian ilmu, dibanding ilmunya Allah seperti setetes air di lautan. Ada apa-apanya mas dengan ilmunya Allah. Itu Rasulullah tuh. Nah karena itu lalu perintah Allah kepada baginda Nabi, waqul, hai kekasihku Muhammad, engkau dengan ilmu engkau yang begitu luas nang telah aku anugerahkan kepada engkau, jangan merasa puas, jangan merasa sudah puas, jangan. Minta lagi ilmu lawan aku ya Allah Ta'ala. Rabbi zidni ilma, wahai Tuhan, zidni ilma, tambahi aku ilmu engkau. Nah itu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Di sini pelajaran bagi kita bahwa kalau kita hendak selamat, kalau kita hendak beruntung, kalau kita hendak berkah dengan ilmu nang kita tuntut, teruslah menuntut ilmu, jangan ampih menuntut ilmu.
Karena menuntut ilmu itu perintah baginda Nabi dari buayan sampai liang lahat. Sebagaimana Nabi pun selalu disuruh Tuhan agar minta tambahi ilmu. Almarhum guru sekumpul Sidin, sesudah Sidin menyelesaikan pendidikan Sidin di Darussalam kepada Tuan Guru Anang Sya'rani, kepada Guru Saman Bujang, kepada guru-guru Husin Ali dan macam-macam guru-guru Darussalam situ. Sidin lalu melanjutkan menuntut ilmu kepada Syekh Syarwani Abdan Bangil, guru Bangil. Nah, sesudah Sidin menuntut ilmu ke guru Bangil, masih belum ampis menuntut ilmu. Ini sudah bisi murid, sudah berisi majelis. Oleh guru Bangil, Sidin diserahkan kepada Kiai Falak Bugur. Lalu sesudah Kiai Falak Bugur itu mencurahkan, menumpahkan ilmu nang ada pada Sidin, nang memang jatah daripada sagan abah guru sekumpul, Sidin menyerahkan guru sekumpul ke Sayyid Amin Qutbi di Mekah Al-Mukarramah. Terus mengaji aja, ini kisah nih, mengaji aja terus. Nah, Sayyid Amin Qutbi sesudah artinya sampai batas di mana memang itu jatah sagan guru sekumpul, lalu jar Sayyid Amin sudah habis jatah ikam liwat diaku, maka ikam kusarahakan ke datu ikam di Martapura, yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Lalu mengajilah guru sekumpul ke Datu Kalampayan. Dengan kayak apa itu antara bubuhan Sidin aja nang kayak apa caranya, kayak apa pertemuannya. Nah, sesudah Sidin mengaji ke Datu Kalampayan, ujar Datu artinya ikam sudah cukup lawan diaku, sudah habis nih, artinya napa nang memang dijatahkan sagen guru liwat Datu Kalampayan. Lalu ujar Datu, ikam kusarahakan kepada Sayyidul Wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, sampailah ke situ Sidin titiknya. Nah, ada kita ini karena belum sampai ke situ, lalu kita di mana kita mengaji, teruskan kita mengaji. Tidak ada musibah yang paling besar bagi seorang penuntut ilmu melainkan dicabutnya himmah untuk menuntut ilmu itu. Kalau kita nih asal pengaji, penuntut ilmu, lalu dicabut Tuhan himmah itu, nah itu adalah musibah yang besar. Itu adalah bala yang besar. Kehilangan himmah menuntut ilmu itu lebih besar daripada kehilangan dunia dan isinya. Cuma karena kita ini dipenuhi cinta dunia, akhirnya kesedihan itu kadeda. Tapi kalau hilang dunia, dari 1 juta hilang 100.000 aja kada kawa guring sama laman. Mana 100.000, mana 100.000. Padahal nang 1 juta itu nang 900 masih ada. Itu kada ingat lagi kita nikmat nang besar tuh, kada ingat lagi. Nang 900 masih ada, kada ingat lagi nang itu, nang dipikirkan nang hilangnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menuntut ilmu itu walaupun kita kada ikhlas, apabila kita terus menerus menuntut ilmu, karena Allah akan memberikan keikhlasan itu
suatu ketika. Ujar Imamul Ghazali, talabnal ilma li ghairillah fa aba illa ayyakuna lillah. Talabnal ilma li ghairillah, kami dahulu menuntut ilmu karena selain Allah. Karena umpatankah? Karena artinya hendak mencari pengaruh, bahkan mungkin mencari dunia dengan ilmu asal nih. Fa aba illa ayyakuna lillah, maka enggan ilmu itu kecuali karena Allah. Artinya apa? Dulunya ujar Imam Ghazali, aku ini menuntut ilmu karena dunia, kada ikhlas karena Allah. Tapi kenyataannya sidin alim, ha? Nah, apa artinya? Hati sidin diperbaiki Allah. Bahkan Imam Ghazali dijadikan Tuhan sebagai wali. Kawa sidin ikhlas dengan ilmu nang sidin tuntut tadi. Nah, itu jadi pelajaran orang nang selalu menuntut ilmu walaupun asalnya kada baik, kahina dengan selalu hadir ke majelis ilmu, dia akan dirubah Tuhan menjadi orang baik. Jadi kada rugi orang nang selalu hadir ke majelis ilmu, orang nang dahulunya nakal, dahulunya kada penyembahyang, dahulunya artinya katuju mabuk-mabukan, atau dahulunya ketujuh beuntalan segera jagau nih taguh, lalu inya hendak baik hadir ke majelis ilmu, mau tuh baik, biar dahulu jadi tukang parkir dahulu, panding dekat dahulu dengan majelis ilmu. Amun orang hendak baik tobat tapi kada mau hadir ke majelis ilmu, kada mau tulak menuntut ilmu, kada mau dekat dengan guru, tabulik kena jadi rusak. Lihat aja. Ma aflaha man aflah illa bisuhbati man aflah. Kada akan beuntung orang yang beuntung kecuali karena dekat bersahabat dengan orang yang beruntung. Man sahibal akhyar sara minal akhyar wa in kana minal asyrar. Siapa bakawan orang baik, ya kita hadir ke majelis deh, kita niatakan bakawan orang-orang baik. Semuaan orang baik dalam pandangan kita kecuali kita. Karena itu kita hendak bakawan orang baik. Kita hadir ke majelis zikir, majelis ilmu, majelis salawat, karena kita hendak bakawan orang baik. Semuaan orang baik kecuali kita nang kada baik. Lalu karena kita merasa kita kada baik, kita hendak jadi orang baik. Kayak apa caranya? Kita lalu hendak dekat dengan orang-orang baik, hendak dapat nazrah pandangan orang-orang baik. Man sahibal akhyar sara minal akhyar wa in kana minal asyrar. Siapa bakawan orang baik, dia akan jadi baik. Wa in kana minal asyrar, sekalipun dulunya dia orang jahat. Tapi sebaliknya, wa man sahibal asyrar sara minal asyrar wa in kana minal akhyar. Siapa katuju bakawan, katuju bagaul dengan orang jahat, dia akan jadi jahat. Wa in kana minal akhyar, sekalipun dia orang baik asalnya, sekalipun dia orang baik dulunya dia penuntut ilmu, begitu tamat pesantren boleh ke kampung bakawan, kada diseleksi lagi, niat membaikakan orang,
saurang nang terpengaruh kayaknya dahulu. Kita tuh boleh bakawan itu kada beseliksi apabila ibarat banyu itu kita melaut sudah. Ilmu kita seperti lautan, wirid kita banyak seperti lautan, amal ibadah kita melaut sudah banyak. Kayak banyu laut nih tuh nah ditumpahi biar nang 1000 drum banyu kameh tetap inya suci. Malahan nih misalnya nah banyu laut di laut nah kita tumpahi banyu kameh cibuk pulang nang di tempat tumpahan banyu kameh nanti suci nih tuh. Artinya banyu laut itu mensucikan sesuatu yang asalnya najis. Kan ini kameh nah ditumpah ke banyu laut, cibuk pulang di nang di tempat kita tumpah kameh tadi suci nih tuh. Asal di laut, jangan di kulam. Kulam nang sedikit nih tuh. Tapi amun banyu ibarat banyu tuh nah kadang melaut, ibarat banyu tuh kadang melaut, apalagi nang saimbir 2 imbir, ibarat ilmu kita sedikit, amal kita sedikit, ibadah kita sedikit, bakawan lawan orang nang kada baik, bakawan orang nang kada baik, ibarat banyu nang saimbir tuh nah keguguran tahi cacak sabigi aja nah apa kabarnya nih tak? Apakah tahi cacak tuh kanang jadi suci atau banyu nang diimbir tuh kanang kalah menjadi najis, menjadi kana najis nih tak, menjadi kotor. Banyu nang saimbir tuh nang kalah baju saimbir nih tuh dapat sabigi tahi cacak nih tuh. Kulam nang tetandak tuh tumpahi sadrum kami berubah ini jadi hancing, ada kau lagi diuduhakan situ. Bila banyu tuh 2 kulah aja itu kada berpengaruh, bila kada berubah baunya, rasanya dan warnanya. Tapi bila berubah kenapa? Tetap mutanajis, ada kau lagi dipakai untuk bersuci. Nah lalu kayak kita nang ini disuruh bakawan dengan orang-orang baik. Di mana mencari orang-orang baik itu di mana? Di mana lagi lain pada majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat. Maulah orang-orang baik itu tak kumpul di tempat orang karukian, maulah majelis orang-orang baik itu berkumpul di gardu tempat orang bedum. Jadi kita niat hadir ke majelis ilmu itu salah satunya adalah niatnya apa? Hendak berkumpul dengan orang-orang baik, karena dalam pandangan batin kita, pandangan hati kita, semua anang hadir di sini orang-orang baik kecuali kita. Jadi kita hendak baik, kita hendak jadi orang baik. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf. Hendaklah ada dari kalian segolongan, bukan beretaan, segolongan aja. Yad'una ilal khair, yang mengajak kepada kebaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan menyuruh dengan kebaikan itu. Kenapa mati kada beretaannya tadi? Kita ini bisa aja menilai diri kita nih nah. Amun nang mengajak kebaikan, orangnya nang nyaman kepada keluarga, nah berarti memang itu tugas kita kepada anak, bini, keluarga. Segolongan kalau toh.
Amun mengajak beretaan orang pak, kalau bukan kapasitas kita. Kenapa? Kalau kitanya nang terpengaruh, kalau kitanya nang kalah. Lain kalau orang-orang wali itu nang kayak lautan tadi, nang kayak Gusmik itu Kiai Hamim Jazuli ini tuh sidin berdakwah ke diskotik, ke tempat-tempat pelacuran. Tapi ratusan banyak nang tubat dari pelacur, orang-orang mabuk, orang-orang nang artinya nang maksiat tubat di tangan sidin. Tempat diskotik sidin datang ke situ. Nah, digurumuti oleh orang-orang nang bebinian nakal itu. Lalu ujar murid sidin, pian Gus tahati berdakwah ke sana karena dia sidin dalam pandanganku bini-bini nang itu kayak batu. Kada ada sedikit pun syahwat sidin itu orang wali. Nah karena memang sidin kada ada syahwat, lalu sidin memadahi lawan bini-bini nang nakal-nakal tadi. Akhirnya apa? Tobat di tangan sidin. Banyak nang tobat, nang jadi orang-orang nang pak ibadat, jadi orang-orang nang ahli kebaikan. Sidin berdakwah ke tempat orang-orang mabuk. Dalam manakib sidin tuh. Sidin bahkan umpat minum waktu itu minum bir bintang. Nah, minum juga sidin. Tapi kada mabuk. Jadi takunin murid sidin, napa pian Gus artinya pian Gus manggawin itu. Ya sidin aku kada minum, aku membuang ke laut ya sidin. Aku membuang ke laut. Nyata murid melihat sidin minum, ya sidin ku buang ke laut. Banganga sidin. Lalu menjiuk si murid itu dalam muntung Gusmik itu kelihatan lautan yang sangat luas. Man, orang wali itu. Awalnya ditiro, wah aku hendak berdakwah ke sana juga. Hah? Di gudanya sedikit kan runtuh iman sudah. Jadi kayak kita yang masih iman lemah, ibadah kita masih belang kambingan, ilmu kita masih sedikit. Jalan selamat adalah berpilih dalam bakawan. Amun kita kada berpilih dalam bakawan, kita nang kaina nang berbahaya. Karena tabiat itu akan menyelinap ke dalam diri kita. Tabiat itu seperti pencuri nang masuk menyelinap ke rumah orang ketika dalam keadaan lalai. Tanpa kita sadar karena kita bakawan orang. Orang tu pendusta, kawaniha kita akan jadi orang pendusta. Kita bakawan orang nang katuju menguya orang, kita kawani kaina kita jadi katuju menguya orang kaina. Kita bakawan orang nang ada hasad dalam hatinya kaina kita jadi orang nang pahirian jalan di orang dia. Almar'u ala dini khalilih, ujar Nabi. Almar'u ala dini khalilih, itu Nabi mengatakan seseorang atas agama khalilih, teman dekatnya. Jadi agama kita ini bagus kadanya tergantung kawan-kawan kita. Bila kita bakawan orang yang pahirian, berarti agama kita dalam bahaya karena kita jadi orang yang pahirian. Al-hasad yakulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Hasad itu akan memakan pahala kebaikan sebagaimana api memakan kayu. Berbahaya kan agama. Jadi kalau kita nih bakawan orang nang kada penyebaran, nang katuju bakal lukasah masalah dunia, kita jadi kayak itu kayaknya juga. Maka ujar dikatakan al jaza tamamul bala. Kalau kasah itu adalah kesempurnaan bala. Cara kita bakawan orang nang penyabar, kita akan jadi sabar juga.
Kita bakawan orang yang syukur, kita jadi orang yang bersyukur kayaknya juga. Itu akan ada pengaruhnya ke kita. Nih santri-santri nih, bila hendak rajin menuntut ilmu, kawani nang rajin menuntut ilmu, kawani nang rajin belajar, kawani nang rajin mutalaah. Pasti kena rajin belajar, rajin mutalaah juga. Coba kawani orang nang kuler belajar, kawani nang rajin gin, tak kawan nang kuler, jadi umpat panguler juga. Coba aja. Almar'u ala dini khalilih, seseorang itu atas agama kawan dekatnya. Itu Nabi mengatakan itu. Jadi santri-santri nih hendak nang rajin belajar, hendak pendapatan, pemahaman dalam belajar, kawani kawan nang pemahaman. Coba kawani nang katujuh pangantukan, betah kada mengantuk dia umpat juga, betatai duduk mengantuk, kada mau kalah aja mengaruh juga. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala wallahu